Di saat ramé ureuëng nyang peugah agama, padahal beliau bukan ahli agama. Kiban nyang geukheun kon ahli agama, pat geujak mita gobnyan agama sehingga ka geupeugah-peugah. Toh gurée geuh, pat geubeuet, intang toh sanad iéleumé nyang na bak gobnyan. Dan pakon beurani gobnyan geupeugah lagée nyan? Toh ayat, toh hadis, peue beutôi, peue salah, nyang ka geuteurjeumah nyan peue nyoe, peue kon. Nyoe beuna silsilah, beumupat seujarah, lagée Nabi bak soe neubeuet. Lé Rasulullah geubeuet bak Jibril. Lé Jibril nyang neupeugah bak Nabi bak soe neucok. Neucok lé Jibril langsong neujok lé Allah. Watée lé geuteurimong lé Jibril geujok bak Rasulullah. Lé Rasulullah keu soe geujok? Keu sahabat. Lé sahabat keu soe geujok? Keu tabi'in. Lé tabi'in keu soe geupeurunoe? Keupada tabi'in tabi'in. Óh lheueh nyan keu soe geupeurunoe? Keupada ulama-ulama awai nyang cukup jai geuh, dan bahkan ulama mujtahid. Óh lheueh nyan lé ulama mujtahid keu soe geupeurunoe? Geupeurunoe keupada ulama-ulama ikeue nyan lom, nyang geuboh nan deungon ulama-ulama nyang putra na ni mutaakhirin. Nyan ulama mutaakhirin nyan na pangkat droe geuh. Kon droe geuboh pangkat, kon droe geujak kheun, kon droe geuboh nan. Siapa gobnyan sebenarnya? Artinya, ureuëng nyang geupeugah haba gobnyan, ureuëng nyang geupeubeuet lé gobnyan, geupeubeuet ngon até kon geumita nan, geusampaikan ata nyan deungon jiwa geuh, seugeunab putra na ni, seugeunab peurasaan geuh geupeugah untuk geubri peumahaman. Maka ureuëng laén lah geudeungoe lé ureuëng laén juga kon bék hana meuho. Geujak geujak beuet nyoe lagée geutanyoe jak, nyoe peue tujuan ureuëng droeneuh jak beuet? Meunyoe hana mangat sabe-sabe keutua peumuda, nyoe bék neujak. Meunyoe hana tajak, hana meuho, hai memang phon ilée payah tapaksa-paksa droe teuh, dang-dang lahé keikhlasan. Akhirnya akan timbul pemahaman yang sebenarnya. Óh watée dudoe iéleumé nyan trok lam dayah-dayah, trok bak ulama-ulama. Lé ulama-ulama awai geupeurunoe geutanyoe bacut-bacut, turun-temurun. Dan kon ata geukarang-karang, kon ata geudeungoe-deungoe, kon ata geudeungoe meunan-meunan, langsong meureumpok deungon ureuëng nyang geukheun deungon talaki. Kiban talaki? Duek deungoe meukeue-keue nyang geukheun talaki. Nyoe lagée tanyoe duek, lôn keue ateueh droeneuh, ureuëng droeneuh keue ateueh lôn. Bukan mendengar tanpa Unani, tanpa mendengar langsung, tapi mendengar lé geutanyoe langsung deungoe meukeue-keue. Kon tadeungoe bak kaset, kon tadeungoe bak YouTube, kon tadeungoe bak Facebook, kon tadeungoe bak media, tetapi geutanyoe berbicara meukeue-keue. Dan ureuëng nyang peugah nyan na gurée geuh. Gobnyan na sanad iéleumé geuh bacut-bacut, bacut-bacut. Ék mungken ureuëng nyan geumeusulet? Han. Karena Allah ka lheueh geupeugah ulama nyan hafizullah. Hafiz, neujaga lé Allah, kon maksum. Para ulama itu adalah hafiz. Ulama-ulama akhirat. Nyang toh ulama akhirat nyang membicarakan persiapan kematian demi kemuliaan pada hari kiamat. Lheueh geupeugah, lheueh geupeugah geupeubuet. Kon sekedar peugah-peugah sehingga hana buet. Lillahi ta'ala bak geupeugah. Nyan ureuëng nyan geupeuhafiz lé Allah. Kon maksum, meunyoe maksum pangkat nabi, tapi nyoe adalah mahfuz. Arti mahfuz, terjaga gobnyan hana dalam salah. Man hana ureuëng nyang peubuet salah, ulama-ulama nyan hana salah geuh. Nah, sabab manusia yang tak punya salah toh para rasul. Sedangkan manusia laén na salah. Berarti ulama-ulama nyan hana jaminan beutôi. Meunyoe tapeugah hana jaminan beutôi, berarti lé geutanyoe talawan nyang geupeugah. Artinya, jangan berburuk sangka kepada ureuëng nyan. Salah ureuëng nyan na, tetapi ureuëng nyan sadar dengan kesalahan. Watée ka geupeubuet salah, dudoe geuthée. Kon lagée salah geutanyoe ureuëng biasa. Hana sadar-sadar geutanyoe untuk mengakui kesalahan. Ini adalah kejahatan yang besar. Sedangkan lé ulama-ulama nyan, paling tidak, gobnyan geuteupeue droe geuh salah. Paleng kureueng lam siuroe simalam, lé ureuëng nyan na geubaca istighfar. Paleng dit na geubaca istighfar meuseureutoh goe. Tanyoe hana istighfar seureutoh goe. Salah teudum. Tamupat tieb uroe tapeugah hana beureh gob uroe-uroe malam, óh lheueh nyan tapeubeutôi droe teuh uroe-uroe malam. Hana nyang beutôi uroe laén bak geutanyoe meusidroe, kadang-kadang meunan. Istighfar geutanyoe han trok meusiplôh goe pih siuroe simalam. Beda teungku deungon ureuëng nyoe. Nyoe lé ureuëng nyoe na hadih dan geuteupeue. Nabi ka lheueh neupeugah, "Perbanyaklah membaca istighfar." Lé ureuëng nyan lheueh geuseumayang ataupun watée hana ureuëng teungoh hana jamé geuh, geuduek geubaca, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Ngon nyan lalée geuh, watée hana ureuëng laén. Geutanyoe kon ngon peue lé lalée keudroe. Nyoe adalah bahagian daripada hasil. Karena geuakui droe geuh salah sehingga geulakée amphon bak Allah. Sehingga lé ureuëng nyoe, nyoe geukheun adalah mahfuz. Teujaga geuh nyan, teujaga até geuh. Teujaga até, sadar droe geuh hana payah jak peuingat lé gob untuk geulakée meuáh bak Allah. Ini adalah pangkat kehebatan, karamah, kemuliaan nyang neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang muphom iéleumé agama, nyang ka lheueh geumeurunoe iéleumé secara terang-terangan dan geumeurunoe sampai jeuet geuh. Mai tanyoe ka lheueh tajak tameurunoe hai tem jeuet tagoe, kon han jeuet teungku, kon ngon até tameurunoe. Pakon nyang tapeureulée droe di tanyoe dah hana taeu jeuet tapeugah? Takalon sipeue-peue bak tajak u bulan, nyan tatawoe keunoe gampông tatuoh peugah peue nyang taeu jeuet tahafai. Peue sabab? Sabab seunang até tapeugah. Sigoe ipeugah langsong muphom dan ék tahafai peue nyang ipeugah nyan, kareuna ngon até teuh deungon keuseunangan tadeungoe ata nyan. Meunyoe iéleumé agama tadeungoe lé geutanyoe deungon cinta, ngon gaséh sayang, deungon mengharapkan ridha Allah, beutôi-beutôi tadeungoe deungon peue nyang lagée na dalam agama, tadeungoe iéleumé, tadeungoe ayat, tadeungoe hadis, tadeungoe naseuhat nyang geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe seupeuneuh jiwa. Insya Allah, teungku, iéleumé nyan juga akan terhafal bak geutanyoe. Lheueh tamuphom keudroe jeuet tapeugah keu gob. Nyang peunteng beudeungon jiwa, beudeungon até.